Былыр-былыргыттан ааттаах-суоллаах тимир уустара үөскээн-төрөөн ааспыт сирдэрэ Ытык Бүлүү сирэ-уота буолар. Ол иһин билигин даҕаны биһиги төрүттэрбит олорбут сирдэригэр тимири уһаарбыт сирдэрин элэмтэтин да буоллар көрүөххэ сөп. Ол курдук Бороҕон сиригэр Тимирдээх хайата, Бүлүү өрүс сүнньүгэр Ахталдьыйаан Таастаах хайата, Ийэбит үөһэ диэн сирдэргэ былыр таас ылан тимири уһааралларын туһунан үгүстүк кэпсииллэр. Президент Республики Саха-Якутия Егор Афанасьевич Борисов 2 дня назад на Международном конгрессе заявил, что 30 ноября ежегодно мы будем отмечать в Республике Саха-Якутия День Хамуса. И это случилось благодаря в том числе и илючанам, потому что эта земля подарила миру много людей, которые умеют виртуозно изготавливать этот инструмент и виртуозно на нем играть. С праздником вас, друзья! Бүлүү дьоно-сэргэтэ киэн тутта ааттыыр, сүдү талааннарыгар сүгүрүйэр уустардаахпыт. Саввинов Игнатий Саввич, Дьаҕыһыйа Уус. Дьаҕыһыйа Уус тимир уһаарар анал оһох туттан, Тоҕо үрэҕиттэн тимир урудаатын аҕалан, уһааран, тимир ылан туттара биллэр. Кини саха туттар тэрилин барытын уһанара үһү. Максимов Григорий Тимофеевич, Дьарайыы Уус, маҥнайгы күүлэттэн төрүттээх Модут олохтооҕо. Дьарайыы Уус күтүөтэ Дапсы бэлиэтээбитинэн, күн бүгүнүгэр диэри аатын ааттатар улахан уус эбит. Биэһэнэ сылларга фестивальга кытталларыгар анаан элбэх хомуһу охсубута биллэр. Анисимов Григорий Алексеевич, байыас, Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа, Кыһыл Сулус орден кавалера Григорий Алексеевич байыас тимиртэн эҥкилэ суох араас туттар тэрили оҥороро. Пром артыалга үлэлии сылдьан элбэх эдэр дьону уус идэтигэр уһуйбут үтүөлээх. Иван Федорович Захаров Кылыадьы уус, Бүлүүгэ хомус охсуутун иккис тыыннаабыт дьоннортон биир бастакылара, Саха СССР култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Иван Федорович Захаров-Кылыадьы Уус быйыл төрөөбүтэ 100 сылын Бүлүү дьоно-сэргэтэ киэҥник бэлиэтээтибит. Гоголев Егор Петрович 1985 сылтан ордук күүскэ дьаныһан туран хомус охсорунан дьарыктаммыта. Егор Петрович хомустара уһун тыыннаахтарынан, этигэннэринэн аатыраллар. Мальцев Кирилл Кириллович РСФСР норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Кирилл Кириллович хомуһу бастаан ааттаах хомусчут бырааттаах балтыгар анаан оҥорбут. Онтон ылата дьарык оҥостубут дойдутун дьоно бороҕоттор кини хомуһугар таптаан тардаллар. Павлов Тимофей Дмитриевич Түмээ Уус Боруллуо уустан сыдьааннаах Тимофей Дмитриевич Түмээ Уус аатырбыт тимир ууһа, импровизатор, хомусчут. Кинини утумнаан уолаттара Иван, Егор Павловтар хомуһу охсорунан утумнаахтык дьарыктаналлар, аҕаларын аатын ааттаталлар. Егоров Омуруус Афанасьевич, Омуруус Уус. Омуруус Уус бэрт түргэн туттуулаах буолан олус элбэх сакааһы оҥорорун биир дойдулаахтара сөҕөн кэпсииллэр, идэтигэр элбэх эдэр уолаттары уһуйбута биллэр. Кириллин Афанасий Степанович, эдэр сааһыттан аатырбыт тимир уустарыгар 1956 сыллаахтан сиппит-хоппут тимир ууһун быһыытынан Бүлүү промкомбинатыгар үйэ чиэппэрэ үлэлээбит. Чемчоев Григорий Гаврильевич, Чөмчө Уус, республикаҕа хомус музыката сайдыытыгар сыратын ууран айымньылаахтык үлэлиир. Аан дойдуга биллэр хомус ууһа. Чөмчө Уус оҥорбут хомуһун Россия Геройа космонавт Олег Дмитриевич Кононенко 2011 сыл сэтинньи 21 күнүттэн 2012 сыл от ыйын маҥнайгы күнүгэр дылы киэҥ куйаарга 192 күн илдьэ сылдьан тыаһаппыта Саха сирин историятыгар киирдэ. Васильев Степан Степанович бэйэтэ учуутал идэлээх буолан элбэх оҕону уһаныы кистэлэҥнэригэр уһуйбут, үөрэппит улахан өҥөлөөх. Кини хомуһуннаах тимир хомус ууһа Иван Федорович Захаровка Кылыадьы ууска хомуһу охсор ньымаларга дьаныһан туран үөрэммитэ. Гоголев Николай Ильич, Бычаа Уус. Николай Ильич Бычаа Уус хомуһу охсуу кистэлэҥнэригэр Иван Федорович Захаровтан Кылыадьы Уустан үөрэммитэ. Бычаа Уус хомуһу охсууга үөрэммит матырыйааллара, араас чертежтара, конспектара билигин даҕаны киниэхэ кичэллээхтик хараллан сыталлар. Николай Ильич Бычаа Уус аарыктаах хомустара ураты тыастаахтарынан, этигэннэринэн, уһун тыыннаахтарынан биллэллэр. Осипов Петр Федотович, Төлөн Уус. Төлөн Уус туспа суоллаах-иистээх хомус охсооччу быһыытынан биллэр. Кылыадьы уустан уһуйуллубут биллиилээх хомус ууһа. Кини 2002 сыллаахха Норвегияҕа буолбут төрдүс аан дойдутааҕы хомус конгреһын кыттыылааҕа. Дьиэ кэргэн хомус ансаамбылын тэрийэн кэккэ ситиһиилээхтэр. Павлов Иван Тимофеевич Утум Уус аҕатын Түмээ Уус туйаҕын хатарар туспа көрүүлэрдээх, элбэҕи эрэннэрэр хомус ууһа, норуот маастара. Иван Тимофеевич Утум Уус саха төрүт дьарыгын тимири уһаарыны ыччат дьоҥҥо иҥэриигэ кэскиллээх үлэни ыытар. Павлов Егор Тимофеевич Боруллуо уус удьуордарынан бэриллибит кыһа алгыһын ылан Егор Тимофеевич тимир оҥоһуктара, хомуһа, быһаҕа, мас оҥоһуктара дьон-сэргэ хамаҕатык туттар мала-сала тэрилэ буоллулар. Мандаров Егор Афанасьевич олоҕун ыччаты иитиигэ үөрэтиигэ анаабыт учуутал. Ол эрэн Бүлүү дьоно-сэргэтэ кинини биллэр хомус ууһун быһыытынан үрдүктүк сыаналыыллар. Егор Афанасьевич иккис аан дойдутааҕы хомус варган кэнгириэһин кыттыылааҕа, РСФСР, СССР үөрэҕириитин туйгуна, методист учуутал, Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуотун маастара. Мальцев Михаил Николаевич, Кылаан Уус, Хомусчут эрэ барыта хайгыыр этигэн тыллаах хомустаах норуот маастара. 2009 сыллаахха Дьокуускайга ыытыллыбыт аан дойдутааҕы форум-куонкуруска иккис миэстэни ылбыта. 2010 сыллаахха Японияҕа баран «Весь мир под звук варгана» выставкаҕа кыттан үлэтэ биһирэммитэ. Степанов Николай Николаевич, Саха Республикатын норуотун маастара, дэгиттэр талааннаах тимир хомус ууһа. Кини саха хомуһа хомуһун боруонсаттан, Бүлүү өрүс Ахталдьаан таастаах хайатыттан ылбыт таастарыттан уһааран тимир болгуоттан ураты ис киирбэх, этигэн тыастаах хомустары охсорун үгүс дьон сэргиир. Кини саха төрүт үгэһин тимири уһаарыынан утумнаахтык дьарыктанар. Бэйэтин билиитин, сатабылын эдэр маастардарга иҥэрэн такайар. Колодезников Иван Кононович Үрүҥ Уус. Биһиги өрөспүүбүлүкэбит виртуоз хомусчуттара үгүстэрэ Иван Кононович Үрүҥ Уус хомуһугар оонньууллар. Кини аан дойдуга бастыҥ хомус ууһун быһыытынан биллэр. Саха сирин култууратын үтүөлээх үлэһитэ Альбина Дегтяреваны кытта Айархаан этно-бөлөх хомуска оонньууругар анаан үгүс элбэх хомуһу охсубута. Дьылҕа Хаан оҥоһуутунан быйыл 2020 сылга биһиги кэккэбититтэн Орто дойдуттан ыарахан ыарыыттан Иван Кононович Колодезников үрүҥ уус букатыннаахтык барда. Хомус ускуустубатын сайдыытыгар тугунан да кэмнэммэт ыар сүтүк буолла. Иван Кононович Колодезников үрүҥ уус аата үйэлэргэ ааттана туруоҕа, биһиги сүрэхпитигэр мэлдьи тыыннаах буолуоҕа. Акимов Иннокентий Иннокентьевич, дэгиттэр талааннаах уус. Кини муос оҥоһуктара омук сирдэригэр араас таһымнаах быыстапкаларга турбуттара. Иннокентий Иннокентьевич кэргэнинээн Софья Иннокентьевна Акимовалыын хомуска уһанар албастары киэҥ билиини норуот маастара Чөмчө уустан уһуйуллабыт диэн ахталлар. Оттон Софья Акимова соҕотох хомус тимир ууһа дьахтар буолар. Томскай Семен Семенович элбэҕи эрэннэрэр, талааннаах уус. Кини охсор хомустара-быһахтара ураты суоллаахтар-иистээхтэр. Семен Томскай эдэр маастар быһыытынан элбэҕи билэ-көрө, үөрэнэ, уһуйулла сылдьар маастара Николай Степанов буолар. Бүлүү хомусчуттара аан дойду түһүлгэтигэр хомус уустарын хомоҕой тыллаах хомустарынан бүлүүлүү сыыйа тардыыны тарҕаталлар. Далбарай чыычаах кэрэ ырыата Бүлүү хомуһун хомуһуннаах ырыатыгар кыттыһан дьүрүһүйэ кутуллар. Хомус ыыра кэҥиир, ырыата ыраахха дьиэрэйэр. Иван Федорович Захаров-Кылыадьы Уус быйыл 2020 сылга Кылыадьы Уус төрөөбүтэ 100 сылын Бүлүү дьоно-сэргэтэ үрдүк таһымнаахтык атаардыбыт. Кини тоҕуһуонус сылларга республика араас улуустарыттан 55 хомус ууһун үөрэппитэ-такайбыта. Сахаарап оскуолата диэн ааттаан оччолорго элбэх киһини саха хомуһун оҥоруу кистэлэҥнэригэр үөрэппитэ. Ытыс ымыыта буолбут саха хомуһа аар-саарга аатырарыгар сүҥкэн кылааты киллэрбит киһинэн Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын үтүөлээх үлэһитэ, тыл билимин доктора, бүлүүлэр киэн туттар биир дойдулаахпыт Иван Егорович Алексеев Хомус Уйбаан буолар. Иван Егорович Алексеевы Хомус Уйбааны биһиги дириҥник хорутан, кимиилээхтик үлэлээн Саха хомуһун аан дойду таһымыгар таһаарбыт үтүөлээх киһинэн билинэбит. Кэрэҕэ дьулуур хомус көмөтүнэн оҥоһуллара эмиэ биллэр суол. Онон бары ыалдьыттарбыт хомус хомус доҕордоох буоланнар бука бары бу дойдуга кэлэр туһугар үөрэ-көтө туруммуттара уонна бүгүн бүгүҥҥү күн Бүлүү дьоно омук дьонун кытта бииргэ айар-тутар күммүт кэллэ. 2011 сыллаахха сэттис аан дойдутааҕы Хомус Варган конгреһын улахан култуурунай тэрээһиннэрэ Ытык Бүлүү сиригэр үрдүк таһымнаахтык ыытыллыбыттара. Манна Саха Республикатын вице-президенэ Евгений Глушко салайааччылаах 25 араас омук дойдутуттан Сахабыт сириттэн элбэх ыалдьыт кэлбитэ. Дьокуускай куоракка Кэнгириэс бары кыттыылаахтара күргүөмүнэн хомуска оонньообуттара Гиннес рекордун кинигэтигэр киирбитэ. Саха Республикатын култууратын туйгуна Ирина Зинурова туруорбут хомус уонна ыһыах символа кулаанньык үҥкүүтүн ыраахтан-чугастан мустубут ыалдьыттар дуоһуйа көрбүттэрэ. Кулаанньык үҥкүүтүн Галя Народова үҥкүүлээбитэ. Үс омук тылынан Алина Скрябина саҥарбыта. Нөргүй буолуохтун ытык Бүлүү дьоно-сэргэтэ ыҥырыылаах ыалдьыттара мин хомус дьүрүскэн дорҕоонугар олохтоох кулаанньык диэн буолабын төрөөбүт төрүт буорум олоҥхо дойдута Сахам сирэ Улуу куйаары тилэри дьүрүһүйэр, улуукан дорҕооннору айар, урааҥхайдар улуу хомустара, ууһун куһатыттан кынаттанар, уруй тускул аргыстанар, албан ааты дабайар. Якутии, наверное, именно тот центр самых сильных, Кузнецов. Но если вот это это Реворий Чемчоев или Петр Осипов или Мальцев, это знаменитые имена. I have also a similar instrument here. This is a Hungarian komuz made by my father, who is a well-known komuz maker all over the world. And it was our pleasure to present Hungarian komuz to the museum. Ему очень приятно подарить этот венгерский хомус, который смастерил его отец. И ему очень приятно было дарить именно музею хомуса. Оттон Конгресс култуурнай тэрээһиннэрэ Бүлүүгэ ыытылларыгар Бүлүү куоратын стадионугар 1 тыһыынча кэриҥэ киһи күргүөмүнэн хомустаан, кырдьыга даҕаны Бүлүү сирэ хомус биһигэ буоларын көрдөрбүппүт. Дьэ, ити курдук Бүлүү дьоно-сэргэтэ 2011 сыллаахха Бүлүү улууһугар култуура уонна духуобунас сыла биллэриллэн турдаҕына, улуус дьоно-сэргэтэ ахта-саныы сылдьалларын курдук үтүө тэрээһини бука бары түмсэн, үрдүк таһымҥа ыыппыппыт. Биһиги улууспутугар айа-тута үлэлии олорор тимир уустарбыт саха төрүт дьарыгын тимири уһаарыны сөргүтүүгэ, ону ыччат дьоҥҥо иҥэриигэ кэскиллээх үлэни ыыталлар. 2017 сыллаахха ыытыллыбыт 11-ис өрөспүүбүлүкэтээҕи Олоҥхо ыһыаҕар уустар түһүлгэлэригэр биһиги Бүлүүбүт тимир уустара Бүлүү өрүс Ахталдьыйаан хайатыттан таас хомуйан, ону уһааран тимир болгуо ылбыттарын Иван Федорович Захаров Кылыадьы уус аатынан хомус дьиэтигэр хараллыыга сытыараллар. Үгүс кэлбит дьон сөҕө-махтайа көрөллөр. Мантан салгыы биһиги уустарбыт Нам улууһугар ыытыллыбыт Олоҥхо ыһыаҕар тимири уһаарыыга көхтөөхтүк икки хамаанданан кыттан иккис хамаанда бастаан үрдүк ситиһиилэнэн кэлбиттэрэ. Отто быйыл 2020 сылга атырдьах ыйыгар Ирландияҕа куйаар ситиминэн ыытыллыбыт тимир уһаарытыгар тимир ууһа норуот маастара Иван Павлов-Утум Уус Дьокуускай куоракка уһаарыга кыттыбыта. Оттон норуот маастара Николай Степанов эдэр тимир уустарын түмэн Бүлүү куоратыттан тимири уһаарбыттара олус интэриэһинэй түгэн этэ. Бу Ирландияҕа ыытыллыбыт тимири уһаарыы фестивалыгар барыта 11 араас омук сирдэрэ кыттыыны ылбыттара уонна Саха сириттэн Бүлүү, Ньурба, Нам, Үөһээ Бүлүү улуустара, Дьокуускай куорат кыттыбыта. Тимир, тимир тааһыттан биһи ол аата 30 киилини уһаарбыт буоллахпытына 15 киилэ 206 уона тимир. Дорооболорун күндү доҕоттор! Мин Павлов Иван Тимофеевич Утумус диэммин Саха Республикатын норуотун маастарабын, хомус ууһабын. Мин бэйэм хомуһу аан бастаан оҥорбутум аҕыс сыллар ортолоругар боруобалаан манна быыстапка тэриллибитэ. Ол онно дойдубар Хампаҕа оҥорон саҕалаабытым. Биһиэхэ манна Рудолонна туох баар этэ. Оччолорго зонаннан, онтон билигин ити түөлбэннэн диэн, онно тоол концерта айымнаах быыстапкалаах туохтар түөлбэлэри ыккардыларыгар куотлаһыылар буолаллара. Ол онно бастаан хомус оҥорбутум ити 84 сыллаахха. Онтон ол хомуһу аан бастаан аҕам Тимофей Дмитриевич Павлов Түмээ Уус диэн бэйэтэ эмиэ уус оҕонньор. Онтон кини дьиэбэр тигэр олордохпутуна кини хомуска олох үчүгэйдик оонньуур этэ, ону хостон оонньуу-оонньуу таххыбытыгар ол хомус дорҕоонун истэммин ити хомуһу оҥорон көрүөххэ эбит диэммин санааттан хомус оҥоһуутугар киирбитим. Ол иннинэ хомус оонньуур этилэр даҕаны хайдах эрэ аахайбат этим, оннуттан эдэр буоллаҕым дии. Онтон дьэ хомус абылаҥар киирэммин дьэ ол хомус оҥорон бастакы хомуспун дьэ эрэйинэн олох ийэ-хара көлөһүн барыта түһэн уһуннук ыйтан ордук эллэһэн-эллэһэн диэбиккэ олортон дьэ оҥорбутум. Онтукайым оттон биллэн турар тыаһа-ууһа мөлтөҕө. Онтон дьэ ол бэйэм оттон дьонум сэргэм бэйэтэ удьуордарым уус буоланнар бу иҥэн сылдьар диэххэ наада. Оттон мин бэйэ эһэм Боруллуо Уус диэн биллэр улахан уус эбит этэ. Ону киниэхэ кириэс хомуруос диэн кини оҥорбут оҥоһуга ол алтан тапталлан үчүгэй баатык маннык оҥоһуллубут котелок аҕабар кириэһэ хомуруоһа диэн аҕабар ол баар этэ. Онтон ол аҕам буолла ол котелогу музейга туттарыам иҥин этэ диэн сылдьыбыта. Онтон бу ханна гыммытын билбэтим. Оттон аҕам бэйэтэ эмиэ улахан хомус оҥорооччу тимир ууһа буолан, онтон урут ол эдэр сылдьан онон улаханнык дьарыктамматаҕа. Тоҕо диэтэххинэ кини сопхуос, холкуос үлэлэригэр сылгыһытынан, булчутунан иҥин сылдьыбыт буолан, били этэргэ дылы дьиэтигэр кэллэҕинэ эрэ ол кылгас эрэ кэмҥэ бэйэтин наадатын эрэ оҥостор этэ. Онтон ити кэлин пенсияҕа таххан баран дьэ ылсан күүскэ үлэлээбитэ. Уһаммыта онтон ол онно ол мин бастакы хомуспар ол кинилэр эмиэ сүбэлээн-амалаан маннык буолар диэбиттэригэр оттон ол мин бэйэм эмиэ оттон сыстаҕас буолуум. Инньэ гынан оттон дьэ бу оҥорон саҕалаабытым. Онтон дьэ ол аҕам оҥортообут бу кыра хомустара бааллар, бу сылдьаллар, бу манты воронениелаах, ол аата хараардыллар хомус. Бу кини оннук эмиэ оҥорор этэ бу хомуһу, бу курдук бу футлярдыыра. Уонна оттон бу бэйэтэ эмиэ бу мас хаалаан, иҥиннээн тоҥороро бу курдук бу хомуһу оҥороро манна бу туга бэлиэтэ Т диэн буукубалаах метката. Оттон чоол мин били бастаан оҥортообут хомустарым холобура бу сылдьаллар. Бу аамай инникитэ оҥортоон үлэлээ үлэлэһэн бу маннык футлярдаан хайаан оттон дьэ бу киирэн үлэлээн испитим бу бу сылдьаллар бастакы хомустарым. Онтон ити билигин даҕаны бу тоҕус сылларга саҕалыы туох диэннэринэ оҥорбутум аха. Бу курдук оттоту бэйэҕэ хаалан хаалаттаабыттар. Бу бу аҕыс сыллар туга бүтүүлэригэр диэххэ наада бу оҥоһуллубут хомус. Вот ити хаалан хаалбыт бу сылдьар. Онтон чэ ол мин туохха ол тоҕус сылларга сылдьаараммын бу эмиэ бэйэм киэргэтэн бу Иван Федорович Захаров Кылыадьы Уус хомуһу киэргэтэрин көрөммүн ол туохха Бүлүүгэ сылдьаммын кини хайдах оҥорорун киниэхэ киирэн көрөн элбэххэ үөрэммитим. Ол кырдьаҕаска киниэхэ мин туохха Бүлүүгэ Рембыттехника ювелирнай сыаҕар үлэлии иһиллээраммын оттон бу кини хомуһу маннык киэргэтэрин көрөммүн дьэ бу курдук бу киэргэтэлээммин бу хампа диэммин бу кыталыктар кырдаллара диэн туохтааммын бу икки кыталык үҥкүүлүүһүллэрин хампа дии суруктаах бу оннук итити оҥортообутум. Аха уонна оттон бу ювелирнайга үлэлии иһиллээммин бэйэм оҥорбуппун бэйэбэр бу оҥостубут биһилэҕим баар. Кэргэммэр эмиэ бу монограммалаах бу буквалаах хомуһу биһилэх оҥорбутум, оттон ытарҕаны игин оҥорор этим. Ол курдук оттон үлэлэһэн бастакы хардыылар диэбиккэ дылы этим маннык буолтара. Иван Федорович Захаровка мин туох да хара баһаан элбэх тугу этэргэ дылы үөрэҕи, навыгы ылбытым. Кини хайдах албастыырын игинниирин уонна кини технологията кини хайдах курдук түргэнник хомуһу оҥорор ньыманы айбытын киһи сөҕөр. Оччолорго то кини туоҕар кэлэммин киниэхэ ол били ювелирка үлэлиир буоламмын кини миигин дьэ кэлэҥҥин көмөлөс диэтэҕинэ кэлэммит ол кини алтан хомуһу кутар этэ. Дьэ ол онно кэлэммин буоругар көмөлөһөн форматыгар туохха баттааммыт ол хомус кутар этибит. Ол иһиллээраммын мин киниттэн элбэххэ бу бытовой условия киһи хайдах оҥостон бэйэтин дьаһанан туох оҥоруоҕун көрбүтүм. Дьэ онтон ыла саҕалаабытым уонна оттон өссө хомус эйгэтигэр эдэр буоламмын наһаа улаханнык ылса сатаабат курдук хайдаара сылдьыбытым. Онон то ити Иван Егорович Алексеев Хомус Уйбаан кинилэр дьэ күүстэринэн модьуйууларынан диэтэххэ даҕаны холобурун дьэ хомус тоҥор, хомус наада диэннэр суохтааннар ол дьэ кинилэр этиилэринэн мин дьэ хомус оҥороммун оттон дьэ сыстан онтон тэйбэккэ бу отуттан тахха сылы быһа хомус оҥорон кэллим. Хомус диэн туох да сүрдээх баай, дириҥ, олох байҕал киһи тыаһын маннык сөбүлүүр тыаһын ылыар дылы көрдөөтөҕүнэ хаһан даҕаны киһи астыммат бэйэтиттэн бэйэтиттэн биир хомуһу оҥордуҥ даҕаны иккис үчүгэй хомуһу оҥоруоххун баҕараҕын өссө үчүгэй оҥоруоххун баҕара өссө тыас көрдүүгүн Дьэ курдук оттон үлэлэһэн-хамнаһан бу сылдьан туохтаан кэллибит онтон бу кэнники оҥорбут хомустарбын туохтаатахпына оттон бу бэйэм тугум дойдум туһунан бу хампа хомус куттааҕын туох көрдөрөн тураммын бу бэйэм оҥорбут композициям. Онно буоллаҕыттан бу туга хомуһа ити киэргэллээх уонна бу эмалирование диэн итиннэ ити эмалирование оҥороргор буоллаҕына краска бэйэтэ аналлаах краскатынан ылаҥҥын итигирдик кутаҥҥын оҥороҕун. Ол үлэлээх баҕайы. Оннук. Онтон дьэ ити кэнники сылларга бу эмиэ тугунан хомустары киэргэтииннээн, дизайнын уларытыытынаан үлэлэһэн мин онтон бу кэнники үлэлэрбиттэн ыллахха, бу холобура Бүлүү дьаралыктаах, бэйэбит биһи Бүлүү улууһа дьаралыктаах хомуһа. Бу онтон бу буоллаҕына Саха Республикатын дьаралыга бу туга путляратын холобура маннык кэтэн тураараҥын оонньуу түһэн баран маннык устан кэбиһэн баран сразу оонньоон баран төттөрү кэтэрдэн кэбиһэргэ бу барытын кытта бииргэ сылдьар ол хомус. Онтон бу буола кыра бэйэм буоллаҕына эмиэ бэйэм дойдум бу Арылааҕым нэһилиэгин гиэрбэтэ. Бу маны буоллаҕа эмиэ туохха курга кэтэргэ диэн бу кылгас маннык курга иилинэһэллэргэ диэн бу оҥорбут хомуһум. Онтон бу хоболоох хомус бу чуораанчыктаах бэйэтэ да хоболоох. Мин бэйэм инньэ диэн ааттыыбын. Ону то холобура бу хомус буоллаҕына улаханнык туттубаттар буоллаҕыттан мин оттон бэйэм маннык тыаһатабын. Бу доҕуһуолга туттуохтара диэммин маннык тохтонон оҥоһуллубута бу хомус. Бу курдук оттон ити дьарыктанан, үлэлээн, хамсаан оттон сылдьабыт. Онон үлэлэр элбэхтэ. Аны буоллаҕына бэйэм буоллаҕа тугунан саха тимирин, төрүт тимирин таһаарарга онно үлэлэһэммин бу болгуо тимири Бүлүү өрүһүстэн таастаах тимири туохтаах ол тимирдээх тааһы хомуйан ону уһааран Онтон дьэ ол эллээн бу холобура бу тимирим бу сылдьар, бу болгуо, бу былыргы дьиҥнээх төрүт саха тимирэ. Ол бэйэбит билигин кэннэ ол өбүгэлэр төрүт дьарыктарын сүтэрбэккэ бу илдьэ сылдьабыт. Онон итини эмиэ ол күүскэ сайыннаран бэйэбит сахалар тимир таһаарыахпыт диэн сылдьабыт. Онтон ити тимиртэн оҥорбут холобура болгуоттан оҥоһуллубут холобура бу быһаҕым бу баар. Былдьа маныттан бу маннык үчүгэйдик өйдөөн көрдөххө ол эллэммит суоллара туох туга сылдьар ити маны буоллана трави гыннахха ойуута барыта таххар ону ити мин трави гымматаҕым маны туох оҥортум онтон өссө туохтааммын ол ол болгуоттан аны булат буһарыыта диэн холобура киһи уус киһи бэйэтэ сайдан иһиэхтээх инньэ гынан оттон бу Булат буһарыахха диэн ити туохха киирэн элбэхтик туохтанан үлэлэһэн, элбэх табаарыстарбын кытта бииргэ үлэлээн, элбэхтэ баран кэлэн туохтаан, элбэх көлөһөнү туохтаан тураммыт дьэ бу Булат тимир ыламмыт бу Булат тимир оҥорбутум бу бэйэбит Бүлүүбүт бу Ахталдьыйаан тугуттан сириттэн Оҥоһуллан таххыбыт бу дьиҥнээх бу дьэ бэйэбит сахабыт булат тимирэ э аха ити булат тимиртэн онтон оҥоһуллан бу оҥорбут охсубут быһаҕым бу ба бу манна буоллаҕына кини ити туга бу бу быһах буоллаҕына үөһэ уһун тоҕо диэтэххэ бу Бүлүү сүнньүн туохтуур бу дьиҥнээх Бүлүү колорита Бүлүү колорита холобура быһаҕа ону уус бэйэтэ эмиэ тутуһар Ол именно түөлбэ буочара. Ону сүтэрбэт туһугар эмиэ үлэлэһэҕин. Инньэ гынан онтон бу үөһэ синньигэс уонна уһун буолар. Бу булаат тимир манна үчүгэйдик өйдөөн көрдөххүнэ манан бу барыта туох сордоҥ тугун курдук ойуутун курдук дьэ өҥүн курдук дьэ бу дьүһүнүн курдук бу манан бу барыта былдьыгырас ойуу. Ону ити тоннук оҥоһуллар. Онтон оннук үлэлэр бараннар уонна онтон салгыы ол этэргэ дылы уус сайдан иһэринэн туохтанан диэбиккэ дылы бу оҥорон аны бу Дамас ыстаал. Бу Дамасскай ыстаал диэн бу көннөрү туох буолтах бу бу мозаичнай ыстаал. Онньа гынан бу манна эмиэ наһаа үлэлээх элбэх баайытык эрийэн туохтаан таптайан хас да хас да эрийэҥҥин бу сулуой үөһэ сулуой бөҕөтө оҥороҥҥун туох диигин бу маннык быһах оҥороҕун Бу этэргэ дылы киһи бэйэтэ тугу сатыыбыный, хайдах туохха таһымҥа тиийбиппиний диэн эмиэ ити бу үлэлэр барыта ол оннуктар. Киһи бэйэтин эмиэ тургутунан көрөр. Ол оннук оҥоһуктар бу. Дьэ, инньэ гынан оттон дьэ бу үлэбитин туохтааммыт норуокка тарҕатарга уонна эдэр ыччаты үөрэтэбит. Ол курдук оттон киһин элбэх сиргэ сырыттым. Бардым кэллим диэххэ наада Саха сиригэр туохтарга ити тимир уһаарыытын көрдөрүүгэ туоҕу хайдах эллэнэрий, хайдах оҥоһулларый, ол саха тимирин хайдах эллээтэххэ хайдах хаачыстыбалаах үчүгэй тимирдэр ыстааллар таххалларый диэммин оттон ону ити үлэлэһэн билигин оттон эн үөрэтэлээбит уолаттарым эмиэ бэйэлэрэ айа-тута үлэлии сылдьаллар. Онтон дьэ бу хомуһу мин бэйэм охсор тугум быһыытынан холобура дьэ бу хомус Бүлүү хомуһа бу бэйэбит туохпут Бүлүү дьарылыктаах хомуспут. Бу уонна оттон бука барыгытын бу хомус күнүнэн Саха сирин олохтоохторун, хомуска сүгүрүйээччилэрин, хомуһу үөрэтээччилэрин бука барыгытын кэлбит хомус күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Барыгыт доруобай, дьоллоох буолуҥ. Ыллыыр кумах үктэллээх кырдьаҕас Бүлүү сиригэр былыр-былыргыттан тиийэн кэлбит тимир уһаарыытын, хомус охсуутун, хомуска бүлүүлүү сыыйа тардыы курдук саха төрүт үгэһин эттэригэр-хааннарыгар иҥэринэ сылдьар уһулуччу талааннаах дьоннордоохпут. Былыр-былыргыттан ытык Бүлүү сирэ-уота уутуйан үөскээбит тимир, хомус уустарын түөлбэлэрэ буолар. Ол да иһин күн бүгүн ытык Бүлүү сирин хомус биһигэ диэн ааттыыбыт.